Estudante ato sida hatnulu resin hituhusi posto administrativo hatu udu, termina o estudo e a nível pré-escolar. Serviço Educação Município Ainaru, o representante autoridade posto hatu udu, hamutuk homanoring, oficializa cerimônia graduação do estudante Rusi pré-escolar, hamutuk ato hitu nulu resin hitu, com posto pré-escolar, ida no nocel rua, aimerulu, Lulu Luling Hato Udu, udo Nura Bismata Bonu Hucio Fatumeta Ruanulu, Mayo, Casa, Luang Kadoi Suku, Casa. Superintendente de Educação Municipal Ainaro Carlos de Silva Hateten graduação do estudante sira preescolar hanesan motivação ida balabari sira atununé sira bele e reconhecimento é com a ba educação cerimônia né alau é né cada tintinã e tina uluk itine ni dan emoso seremonia ne lao na fatina sene ne atu haturu katak atu halo idane hane san motiba ba labari sira ba labari sira parano ne sira bele hatene ona katak sira kuinye se ona sira ne beho idadi tinan tolu to tinan lima sira komesa kuinye se ona saida maka edukasaun representante administrador posto hatu uru Silvano de Fatima Suno encoraja ina namang atu suporta na Fatima wansira ba eskola tan balabarik sira mag futuro na saun. posto hatu dunia motiva na Fati motiva na Fati eh, liliu ina namang sira eh, ansira nebe eh, finalize gradua liu ba bamos profesor profesor profesora Sira, A to continua na fati, eh, a to continua na fati. E hanorin, ai tenes torante sira lilu iha pré-eskolarnya. Eh. É. Komisaun organizadora serimónia graduação haktuir atividade graduação ne' realiza tamba apoio husi manorin no inan-aman sira atividade ida a uh, o uh, look na naín, uh, a nessa manobrinha sira criar uh, encontro neve mágica essencial tb, a ina naman sira depois, hoje ina naman sira nia iniciativa rásic, vamos toco professor sira depois só de realiza a atividade ida. Cerimônia de graduação nehalau e assalo encontro igreja nossa Senhora Lourdes, Hato Uru, hoje município aí na rua na poliança